Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye dé, Mogor midiyar mazé leikké dé, endilla kessú hóbor. Yar baade ar kessú hóbor, Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre maramari óiye bóle. Ar kessú hóbor asé dé, Rohingya Islami Mahaz hoódde, itará loiyóre Mog bagi loiyóre maramari óiye hoódde. Endilla endilla kessú hóbor ókkol asé bái, enol faile video gura fúniba, beci interesting video aziyar video. Toi aziya tarík óilde 8 tarík September 2025, aziya din óilde cómbar. Ziín niki onoráre añí foila cúruttu foto ókkol dekódde asé, iínoré tulí dóriyoré endilla Mogor midiya ókkolor mazé, hoggúa midiyar mazé, hoó dhoilla gorí kessú hóbor leikké, añí onoráre ziyán niki buzái didde asé, yián aziya September macór 8 taríkor din, yáni cómbaror din, añárar Malaysiar thaim asóror mazé tuillé dé hóbor yián onoráre zanai diya nái. Te eçé hóboror mazé leikké endilla Mongdur uttore ziín niki Mog koum ókkol asé, buijjó niya? Ítara beca beci dhoror mazé asé bóle, kiyólla hoódde hoilé Rohingya koumor zibá niki Musolmanor ARSA hoiyóre hátiyar dóre fati asé, íbar torfóttu thaimottú thaime, mani yattu guzori giyé dé endilla thaimor mazé, thaimottú dóra dóriyoré Mog bagi ókkolore hámla ókkol goríyoré aiyér dé yíanor zoriya endilla ziín niki border elaka ókkol asé, íinor mazé ziín niki ARSAr ziín niki activity ókkol soledde asé, íinor zoriya endilla gair mehfuz, mani maincé báfer, yáni hefazoti nai dé yíanolla bóliyoré dhor ar lorasora goittén hoiyóre. Yar baade aró lekédde, soledde September macór 6 taríkor din goni goni raitor 10 bazedde tunor mazé awam pablik ókkole fúinne dé endilla, mani Mogor midiya ókkoloré riport zanai dé bóle, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre endilla dóro uggúa maramari óiye endilla ekkán fara, ziyán niki Yau Yinping hoiyóre fara, yar baade arekkán ziyán niki Chau Chong hoiyóre fara, Mongdur uttore Mog na Mog fara ar iye na, buijjó né? Te fara íinor mazé endilla ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari óiye dé endilla beca beci hátiyar ókkolor awas ókkol bodda bodda goríyoré añára fúinni endilla goni goni hoóde adá gonta foijjonto hoóde ítara maramari ókkol diyé dé yían, buijjó niya? Te yar baade endilla añára ziín niki awam pablik ókkol así dé asé, te íin mani añára duróttu táiyoré fúinni. Te yar baade aró ítara hoódde Musolmanor hátiyar dóroiya fati ókkol ziín niki asé dé asé, ítarar hoóde endilla beca beci dhor ókkol asé hoóde endilla Bangladec ar de Bormar ziín niki border elaka ókkol asé dé asé, ínor mazé ítara hoóde aró hoóde endilla hoóde manúic ókkoloré dóri dóri loi zaiyóre hoóde mari féler, decíte manúic ókkoloré baade hámla gorér, en hoiyóre hoór. Yar baade aró ítara hoódde soledde September macór 5 taríkor din ó, ehón zibá niki ARSA loi Mog bagi loi maramari óiye, mani 6 taríkor din buzái dé asé, yían baade 5 taríkor din ó endilla bóle ARSAr torfóttu endilla Mog bagi ókkolor endilla kessú giya ókkoloré hána, mani dheli estemal goré dé endilla kessú hánar aró dhoilla boilla sai saman ókkol bisa kinar, buijjó niya? Endilla ítarar torfóttu ziín niki main bom ókkol asé dé asé, íin buá garaiyóre, fúraiyóre, ekkamta tobá gorí félaiyé, en hoiyóre, endilla Mogor midiyar mazé hoódde dehá zar, yáni soledde September macór 5 taríkor din óiye, 6 taríkor din óiye, en hoiyé hoódde. Te étalla bóliyóre, endilla mani maramari ókkol soledde íinolla bóliyóre, Mongdur uttore, endilla hokkán farar nam loiyé, Mog fara ókkolor nam, Moga nam ókkol eriya buizí faijjó né, sóman háttán farar nam. Te fara ókkol íinor manúic ókkol ziín niki asé dé asé, toi ítara mani ki nohó, mone nohó fano giyé goi góttu farattú neelibólla bóliyóre, kiyólla hoódde hoilé, mani ítara mani farattú neeliyóre bas kessú zongolor mazé zaiyóre borki torki mas tas sa, hák fuñs dhoilla bodhoilla tuwai tai aní há Mog koum ókkole. Toi ítara beca beci dhoror mazé asé hoódde eriya endilla awam pablik ókkoloré, ARSA yáto Rohingya koumor hátiyar dóroiya fati ókkole hámla goríbo en hoiyóre. Yar baade endilla goto August macór 22 taríkottú, 22 taríkor mazé endilla ARSAr torfóttu endilla Mog bagi ókkoloré hámla goijjé hoiyóre, ziyán niki Leiya hoiyóre fara asé, yar baade arekkán niki Nenta Dong hoiyóre endilla fara asé dé asé, Bangladec ar de Bormar border elaka. Íinor mazé beca beci dóro zobordos maramari ókkol soillé en hoiyóre íin hoódde asé. Toi yar baade endilla ítara goni goni óne tokka tokka yar age guzori giyói de thaim ókkol ziín niki asé de asé, íinor mazé ARSA r torfóttu Mog bagi ókkolore ziín niki hámla goijjé de asé, íinor babute mani eçé tokka tokka leikké de asé, ar awam pablik ókkolor torfóttu endilla riport ókkol zanai de íinore leikké de asé. Ar ítara mani ki nohó nizor farattú górottú mani aáza goitté, solasol goitté beca beci dhoror mazé asé, buijjó né, hoiyóre dhoilla borilla eçé hoódde dahá zar. Yar baade endilla August macor 10 tarikor mazé yó, buijjó né, endilla ARSA r torfóttu hámla goijjé de Mongdur uttore endilla, yar baade ar kessú awam pablik ókkolore maijjé hoiyóre endilla dhoilla borilla tuhumot ókkol lagade dahá zar. Yar baade goto Augustor 17 tarikor din endilla mani Islami mahazor uwa ziín niki húdun yuniform, fucák tucák faillé asé uwa, mani Bodilla fara né hon fara hoiyóre Mongdur uttore ya. Íinor babute leikké de asé eçé. Yar baade ar Bangla, ARSU adde bole mani ARSA hoi ziba party asé eriya, ín Bangladec adde Bormar bordari elaka ókkolor mazé táke, Bangladecor ókkolttu hoóde ítara aái baade hoóde Mog bagire hámla gore raitiyar thaimor mazé. Yar baade ar eçé bordari elakar zongol ókkolor mazé hoóde ítara góliyore táke. Étolla bóliyore hoóde endilla mani dhoilla borilla mosola ókkol foida óiyore aiyér. Yar baade endilla Mog bagir torfóttu endilla ziín niki bordari elaka ókkol asé de asé. Yar baade Tombiur mazé yó endilla buijjó né, zaga baza mazé eriya Mog bagir torfóttu doro goríyore endilla hefazoti ókkol dibolla mani ítara aiyóre honó kisimor hámla gorí no fare fán. En hoiyóre mani dhoilla borilla lamba cura yar agor furana itihas bekkún tuli tuli dóijje de asé. Te asan zobanor mazé hoitó sádde no hoilé ekkán bari hotá, iín honó awam pablik ókkole dhoradde no, buzí faijjó né? Ó Mog bagi ókkole dhoradde, Mog bagi ókkole solasol goitté, lorasora goitté dhorot fori giyé de kiyólla. ARSA ye sai sai zaga baza mazé háin buwai bái cúndor gorí Mog bagi ókkolore kuñri mare fán ziín niki maredde asé. Te Mog bagi ókkole dhoradde yían no hoiyóre awam pablik ókkole dhorar hoiyóre ikká théli di hoódde. Eçé uottú onorare añí hoilam de yá, soledde September macor 5 tarikor din ARSA r torfóttu hámla goronor zoriya endilla beca beci hánar sissai saman ókkol aró dhoilla borilla fúçai diye hoiyé de. Iín Mogor midiyaye hoódde ARSA ye goijjé, lekin ziba niki Rohingyar Islami mahaz hoiyóre asé de asé, ítarar torfóttu hoódde, íba ítarar torfóttu goijjé de hámla Mongdur mazé, zaga yíanor mazé, ar eçé zeddún niki sai saman ki ki dhoilla borilla goijjé de íinor babute, bolke ítarar torfóttu uggúa endilla bidiyo banai diyé de dahá zar, Rohingya Islami mahaz hoiyóre. Allahu alam, Allah zane, ítara zane. Te Rohingya koume de honó tarare biccác no goré, kiyólla cótkara 99 misá hotá hoó, ekkán ók hotá hoilé ók hotá yíanor mazé aró 90% golti táke. Te ítara hoódde íba hámla ítara goijjé de, lekin Mogor midiyaye hoódde ARSA ye goijjé de, buijjó né? Toi mani eçé ki ki mamala óiye de, dhoilla borilla ki ki nuksan ókkol óiye de, inde already Rohingya Islami mahaz hoiyóre asé de asé, ítarar torfóttu bidiyo sáñte ítarar supporter ókkole WhatsApp group ot hoódde ín onora fúnor. Añí ehón eçé Mogor midiyaye hoódde ín onora zanai diyum. Mogor midiyaye hoódde iín ARSA ye goijjé de 5 tarikor din en hoiyóre hoór. Yar baade ARSU ye Mog bagire hámla goijjé hoiyóre endilla ARSU ókkolor ziín niki social mediar platform ókkol asé, ARSU r babute dhoilla borilla lekaleki goré de social mediar platform asé, buijjó né? Íinor mazé leikké de goto haliya mani 7 tarikor din, buijjó né, September macor 7 tarikor din, raitor 1 baze 10 minit óiye de, étunor mazé endilla Mog bagi ókkolor endilla diyan hañsá hañsé but bole ziyán niki naf doijja asé de asé, yíanottú ziyán niki bogar diya hoiyóre zibá niki uggúa diya asé de asé, íbar mazé eriya, yíanor dháke dháke eriya, buijjó né? Endilla hodún yaba tablet ókkol, dabai gaza ókkol loiyóre diyan hañsá hañsé mani zaillar but eriya, buijjó né? Íinot goríyore endilla Bangladecor ókkole gaza ókkol fargarat de eçé ARSU r torfóttu bole zani fari baade hámla goijjé. Hámla gorónor zoriya endilla 14 zonottú dóradóri 15 zon hañsá hañsé hoóde Mog bagi ókkol mara giyé. Yar baade hoóde ar kessú gáli óiye, diyan buçor mazé hoóde ekkán but hári loi félaiyé, arekkán hoóde dufi giyé goi. En hoiyóre dhoilla bodhoilla goríyore eçé leikké de dahá zar. Buijjó niya? Toi iye, ítara ziín niki giyé de asé, Bangladecor ókkole zadde asé, Mog bagir dhai ókkol, ziyán niki Cílhalir mani Congwa hoiyóre ziyán niki kemp asé eriya, buijjó né? Yíanottú en hoiyóre ARSU ókkolor midiya ókkolor mazé leikké de dahá zar. Ehón osol kessú Rohingya ókkole hoódde dahá zadde social media mazé eriya, buijjó né? Te Mog bagi ókkole mal fargaradde, yaba fargaradde, dabai fargaradde, ín ki Bangladecor adde Rohingya koumore hefazot goríbolla hámla goijjó de tuáñra? Yáto tuáñrar bát mari ódde yíanolla buli óre hámla goijjó de, yáni tuáñra dheili ziín niki far goródde asé, entú loi entú, entú loi entú, buijjó niya? Te ham tuáñrar fúrai zar óide, yáni tuáñrar bát mori zar óide náki yíanolla buli óre maijjó de hoiyóre kessú hoódde dahá zar. Yar baade ar kessú hoódde hoódde iín dukabaz dagabaz ókkol, itarar hotár honó biccác nái. Hóde bolke ARSOr ziín niki hátiyar dóijja mani zongolor mazé ham gorí de endilla boro kamandor asé, ítara nize baze hoóde añára hoóde Mog bagir loiyóre bála taaluk así, Mog bagire añára saport ó di. En hoiyóre ítara mani social media mazé aiyóre hoódde endilla, ARSO. Ar ítara zindigir mazé awam Ruáingga koumoré hámla goijjé de asé de, ARSAr ziín niki freedom fighter ókkol asé de asé, ítarar maijjé de asé de. Yar baade bolke Nobi Hussain guruf or uddá gúri óre Mog bagi loiyóre endilla gorí maijjé de asé de, ítara Mog bagire honódin maijjé de nái. Te etolla buli iín biccác za no za en hoiyóre kessú Ruáingga hoódde dahá zar. Bolke kessúye hoódde, hoóde ítara ARSO ókkolor fet mori zaibói de, Mog bagi gaza yaba fargara de yíanolla ARSOr gín ham no óibo de etolla endilla ducmonor maijjé de en hoiyóre mani ki no hoó, kessúye hoódde dahá zar. Háire, Allahu alam, Allah hedayet douk tarare sóiyi sóiyi ham goríbolla moka douk, toufik douk. Aziya de already 40, 45 bosór, 50 bosór ói giyé goi. Mumkin to dene no de inde Allah zane. Háire, añí eddur céc gorí dir. Assalamu alaikum.